Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Правительство ҫурчӗ умӗнче ҫӑлав машинисем пуҫтарӑнчӗҫ. МЧС ӗҫченӗсем хӑйсен техникипе паллаштарчӗҫ кунта. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн географийӗ сарӑлать. Пире халӗ йӗпреҫсем кураҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ҫырӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Мобильлӗ штабран пуҫласа 5 метрлӑ хӑпаркӑч таран. Ҫӑлавҫӑсен ҫӗнӗ техникипе правительство ҫурчӗ умӗнчи тӳремре паллашма май пулчӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ паян иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Васкавлӑ пулӑшу памалли ҫӗнӗ автомашинӑсене йышӑнчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пушар сӳнтерме пулӑшакан ҫак машина ҫӑлавҫӑсемшӗн чӑн-чӑн пуянлӑх. Ытти техникӑпа танлаштарсан вӑл хӑватлӑхӗпе палӑрать. Унта 8 тонна яхӑн шыв вырнаҫтарма пулать. Пушар тухсан кашни минут шутра. Ҫакӑн чухлӗ шыв вара пӗр сехете те ҫитет. Ҫӗнӗ автомашина Комсомольски районӗнчи пушар чаҫне тивӗҫӗ. Техника уҫҫине администраци пуҫлӑхне тыттарчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра тепӗр икӗ автомашина илме палӑртнӑ. Республикӑри МЧС уйрӑмӗсене техникӑпа халиччен те тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тивӗҫтерсе пынӑ. Тепӗр машина мӑнаҫлӑхне вара нумаях пулмасть ҫӑлавҫӑсем ӗҫре тӗрӗслерӗҫ. Вӑл шыв кӳлленсе выртакан ҫулсене те парӑнтарать. Раштав уйӑхӗнче ҫак техника пӑр айне пулнӑ машинӑна кӑларнӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем кӳрсе килессипе йывӑрлӑхсем ҫук. Ведомствӑра кадрсем ҫитменни хумхантарать. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. 2015-мӗш ҫулта 112 тата хӑрушсӑрлӑх хула тытӑмӗсемпе ҫирӗп ӗҫлеме палӑртнӑ. Паян республикӑра 112 тытӑмра ӗҫлекен диспетчерсем инкеке лекнӗ ҫынна васкавлӑ пулӑшура ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак тытӑма улшӑнусем кӗртмелле. Шӑнкӑрав йышӑнакан дежурнӑй операторсен географине сарма палӑртнӑ. Ун чухне вара инкеке лекнисене чылай хӑвӑртрах пулӑшу кӳрӗҫ. Миграци службин ӗҫченӗсем те паян иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫалхи плансене ҫирӗплетрӗҫ. 2014 ҫулта Украинӑран пирӗн ене 4000 ҫын тарса килнӗ. Унсӑр пуҫне мигрантсен шучӗ те чакмасть. 20 000 ҫын килме кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Ене килекенсенчен ытларахӑшӗ Совет Союзӗ пулнӑ территорири ҫӗршывсенчен. Анчах вӗсем хушшинче саккунсӑр ӗҫлекенсем те сахал мар. Акӑ иртнӗ ҫул саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупас тӗллевпе 5000 ытла мероприяти ирттернӗ. 1800 хутчен йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. 25 миллион тенкӗ штраф ҫырса панӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 4 миллион ытларах. Кӑҫалтан пирӗн ҫӗршыва килекенсене вырӑс чӗлхине тата Раҫҫей саккунӗсене пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Экзаменран квалификациллӗ специалистсене ҫеҫ хӑтарӗҫ. Чӑваш Ене Украинӑран куҫса килнисем пирки паян Иван Моторин премьер-министрпа иртнӗ канашлура та калаҫрӗҫ. 1277 ҫын пирӗн республикӑра вӑхӑтлӑха иккӗмӗш кил тупнӑ. Контурта 38, Чӑваш Ен санаторире 33 ҫын пурӑнать. Ыттисен тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем патӗнче. Ҫывӑх пӗлӗшсем патӗнче пурӑнакансем чӑнах та вӑхӑта сая ямасӑр ӗҫе вырнаҫма васкаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑха йышӑнакан пунктрисем вара ҫав-ҫавах шыравра пурӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва каялла куҫас шухӑш пӑчланмасть ахӑр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба банкӗнче 1600 ытла ваканси. Республикӑра 100 ытла организаци вӗсем валли алӑк уҫнӑ. 200 профессире хӑйсем валли ҫӑкӑрлӑх ӗҫлесе илме май пур. Тарса килнисен хушшинче 40 чӗрнеллисем те пур. Хальхи вӑхӑт тӗлне вунтӑваттӑшне шута илнӗ. Ҫавӑн чухлех ача ҫуратнӑ. Украинӑран куҫса килнисен хӑш ҫӗршыв гражданӗ пулассине ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла пулать. Мигрантсен ҫӗнӗ саккун тӑрӑх малашне пирӗн ҫӗршывра 90 талӑк ҫеҫ пурӑнма юрать. Унччен маларах 270 талӑкчӗ. Ӗнертенпех Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи аталанӑва палӑртакан документ тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенчи тӳре-шарана та, пур тытӑмра ӗҫлекене те кӑсӑклантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗ тата чӑваш халӑхӗ патне пиллӗкмӗш хут ҫырупа тухрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче пине яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Патшалӑх Канашӗн сессийӗ пулнӑ май унта депутатсем, министерство тата ведомство ертӳҫисем, муниципалитет пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑнасем те сахал мар пулчӗҫ. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗн канашҫисем, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем, ҫӗнӗлле ӗҫлекен предприяти ӗҫченӗсем, районсенчи хастарсем, предпринимательсем, искусство ҫыннисем. Пирӗн телекомпани эфир. Эфирӗнче Патшалӑх Канашӗн сессийӗ тӳрӗ эфирта иртнӗ май Ҫырӑва республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑх итлеме тата курма пултарчӗ. Михаил Игнатьев хальхинче республикӑн тӑватӑ ҫулти аталанӑвне тишкерчӗ. Ӗҫсӗрлӗх 2500 чакнине, нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвасси 50 ытла процент ӳснине палӑртрӗ. Анчах пурнӑҫ улшӑннине ҫирӗплетекен тӗп кӑтарту – ҫынсем ытларах пурӑнма пуҫлани. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫула ҫывхарать. Виҫҫӗмӗш ҫул халӑх йышӗ ӳсет. Пӗлтӗр акӑ ҫуралакансем вилекенсенчен 800 ытла пулнӑ. Ҫырура аталану ҫул-йӗрне те палӑртнӑ. Мӗнпур сферӑна шута илме тӑрӑшнӑ унта. Михаил Васильевич вӑл малтанах ҫавнашкал палӑртса хӑварчӗ. Пуш параппана ҫапса мар, хамӑр мӗн палӑртнине пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр тесе. Мӗн хумхантарать-ха чи малтанах? Чи малтанах, паллах ӗнтӗ, муниципалитетсен инвестициллӗ активностьне ӳстересси пурне те пырса тиврӗ, пурте питӗ тимлӗ. Вӑл енӗпе ӗҫлеме эп шутлатӑп, 2015 ҫулта улшӑнусем сахал мар пулаҫҫӗ. Вот эпир хамӑра май ку эрнерех ӗнтӗ Йӗпреҫ поселокӗнче районти центрсенче ӗҫлекен пуҫлӑхсене пуҫтарса ҫак темӑпа канашлу, семинар-канашлу ирттеретпӗр. Вӑл пысӑк резерв, малалла пирӗн районсем, хуласем, ялсем аталанмалли питӗ пысӑк резерв. Тепӗр самант тата пурне те, наверное, вӑл пырса тивет вырӑнти самоуправленипе ӗҫлекен органсене ҫак ҫӗр ыйтӑвӗсем. Паллах, вӑл ҫӑмӑл ыйту мар. Пин шел пулин те паян кун сухаламан акман ҫӗрсем те сахал мар. Вот ҫак тематикӑпа юлашки ҫулсенче тимлӗ ӗҫлесе пыни куҫ умӗнчех. Вӗсем сахалланса пыраҫҫӗ. Вӗсене чӑнах та усӑ курмалла. Вӑл тата пысӑк резерв пирӗн районсен, поселенисен бюджетне ҫирӗплетмелли пысӑк май тесе шутлатпӑр эпир. Ҫырӑва итленӗ ытти ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне эсир пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ тӗн тата наци диаспорисен представителӗсене тав тӑватӑп. Вӗсем тӗрлӗ наци ҫыннисем тата тӗрлӗ тӗне ӗненекенсем хушшинче пӗр-пӗрне хисеплеме, пӗртан диалога тӗп вырӑна хума кирлине шута илекен хутлӑх йӗркелесе пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫырӑвӗнче республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх туслӑхне палӑртса ҫакӑн пек каларӗ. Чӑваш Ен тӗрлӗ халӑх ҫыннине тарават пулнине Раҫҫейри Азербайджан конгресӗн ӗҫ тӑвакан пуҫлӑхӗпе Ильгар Гаджиевпа унӑн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Азиз Бадиров та палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев Азербайджан халӑхӗпе килӗштерсе пур енлӗн ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗ. Пӗрлехи бизнес-проектсем пурнӑҫа кӗртме майсем тӑвӑпӑр терӗ вӑл. Тӗлпулура вӗсенчен хӑшне-пӗрне сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, Азербайджан Чӑваш Ен культурӑпа курав центрне тӑвасси пирки сӑмах пулчӗ. Ҫавӑн пекех экономикӑри тата пӗрлехи проектсем пур. Вӗсем чӑх-чӗп ҫитӗнтерессипе тата логистика центрӗ тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енри тавар туса кӑларакансене Азербайджана кӗме май туса парасси пирки те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Азербайджан Республикинчи пултарулӑх ушкӑнӗсене Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнма чӗнчӗ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназие ҫӗршывӗпе пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫитӗнӳсемпе, вӗренӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртессипе Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул шутне кӗнӗччӗ. Ҫавӑн пекех кунта пуҫарнӑ Сколково проект пултаруллӑ та тавҫӑруллӑ ачасене кӑсӑклантарать. Вӗсемпе Константин Косачев сенатор тӗл пулчӗ. Унта дипломатипе кӑсӑкланакансем пухӑннӑ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗнчери вырӑнӗ, сумӗ ҫинчен, информаци вӑрҫинче мӗнле ҫӗнтермелли пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Сенатор ҫамрӑк дипломатсен ыйтӑвӗсене пур енлӗн хуравлама тӑрӑшрӗ. Гимназистсем Вӑйлӑ дипломати проект пуҫарасшӑн. Ӑна ертсе пыма Константин Иосифовича ыйтрӗҫ. Вӑл хаваспа килӗшрӗ. Сӑмса юхнӑран кӗпе супӑнӗ сӗрес, сухан ҫиес йӑла майӗпен пӗтсе пырать. Халӑх сиплевӗпе тухтӑрсем те ытлашши иртӗхме сӗнмеҫҫӗ. Аптекӑнах кайма тивет. Анчах та унта хаксем ӳссе кайман-и, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар администрацийӗпе пӗрле тӗрӗслерӗ. Бӑрлӑ йӳҫек, валидол, валерьянка, мукалтин, 30 эмелпе шӗвеке социаллӑ пӗлтерӗшлисен йышне кӗртнӗ. Вӗсен хакӗсене эрнесерен тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарти патшалӑх аптекине кӗрсенех ҫынсем ӳслӗкрен юн пусӑмне йӗркене кӗртмелли эмелсем туяннине пӗлтӗмӗр. Хаксем ытлашши ӳснине вӗсем туйсах каймаҫҫӗ. Йывӑр чир-чӗрпе аптӑрасан уйрӑмах ача-пӑчашӑн хӑть мӗн чухлӗ укҫа кӑларса тыттарма та хатӗр теҫҫӗ. Ытларах антибиотики илетпӗр, потому что хӑш чухне врачсем патне кайма вӑхӑт ҫук. Уже постоянно чирлетпӗр вӗт-ха. Уже мӗнле лекарство ӗҫмеллисене пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа аптекӑна каятпӑр та илетпӗр. Ытларах хамӑр лекарствӑсене илетпӗр, потому что как бы шанчӑклӑрах темелле. Хакӗсене чирлесен уже пӑхса тӑмастӑн, хакӗ унта хаклӑ, йӳнӗ-и. Хӑш-пӗр эмел чӑнах та 6% таран ӳсме пултарнӑ. Анчах фармацевтсем ун вырӑнне урӑх эмел сӗнеҫҫӗ. Аптекӑсем хаксем ӳснине туйсан эмелсене саппаспах илсе хунӑ-мӗн. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан аптекӑсенче хӑш-пӗр эмел хакӗ пӗчӗкрех те. Лешӗнче пенталгин 200 тенкӗ ытлаччӗ, кунта 165. Ҫавах та маларах илсе хунӑран усӑ курас вӑхӑчӗ тухма пултарать. Аптекӑсем пӗр-пӗринпе тупӑшнӑран хаксем расна. Ҫавӑнпа ҫӳресе танлаштарма ӳркенмелле мар. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Лавккари хаксене тытса тӑрас тӗллевпе вара тӗп хулара йӳнӗрехпе туян ярмӑркка ирттерме йышӑннӑ. Канмалли кунсенче пасарсенче апат-ҫимӗҫ курттӑм хакпа сутаҫҫӗ. Пӗр килограмм ҫӗрулми 18 тенкӗ, купӑста 20, хуратул кӗрпи 49 тенкӗрен пуҫласа чӑх ҫӑмарти теҫетки 45 тенке яхӑн. Ҫак хаксемпе хулара пурӑнакансем йӳнӗрехпе туян ярмӑрккӑра паллашма пултарчӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ӑна тепӗр хут йӗркелеме палӑртнӑ. Тавар туса кӑларакансем хӑйсен юр-варне Николаевски суту-илӳ комплексӗнче, Ҫурҫӗр тата Шупашкар пасарӗсенче сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Анчах та синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх, канмалли кун тӗлне ҫанталӑк 27 градус таран сивӗтет-мӗн. Пахча ҫимӗҫ пӗр градус сивӗре вара шӑнма пултарать. Хула администрацийӗн предпринимательство аталанӑвӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова каланӑ тӑрӑх, унччен пасар пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлса ҫӗр ӗҫченӗсене ӑшӑ вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пасарсенче кашни адреспа тӑватшар сутлӑх вырӑнӗ уйӑрӗҫ. Ярмӑрккӑ ирхи 10 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тӗнче историне улӑштарнӑ. Кашни ҫын шӑпине витӗм кӳнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантсене пирӗн манма юрамасть. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн пуринчен ытларах ҫӗнтерӗве мӗнле хакпа туяннине пӗлмелле. Ҫак кунсенче республикӑра ачасене Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен ятлӑ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗ Раҫҫей халӑхӗшӗн уйрӑмах питӗ хаклӑ. Ҫак вӑрҫӑ кашни ҫемьене, кашни киле пырса тивнӗ. Ачасене Аслӑ вӑрҫӑ ҫинчен проект презентацине вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чи паллӑ пулӑмсене сӑнланӑ картинӑсен копийӗсене пуҫтарнӑ. Паллӑ художниксен ӗҫӗсем республикӑри 21 шкула ҫитӗҫ. Пӗлтӗр Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ тата вӑрҫӑ тематикипе ҫыхӑннӑ конкурссене хутшӑннӑ чи пултаруллӑ та хастар шкулсене ӳкерчӗксене туянма ятарлӑ сертификатсене тивӗҫрӗҫ. Пирӗн шкул ачисем, учительсем ҫак картинсене юнашар ҫакӑнса тӑнине курса вӑрҫӑ кирлӗ мар шухӑшӗ тата ӳстер. Вӑрҫӑ вӑл пире кирлӗ мар. Вӑрҫӑ ан пултӑр тесен пирӗн лайӑхрах вӗренмелле, пирӗн пулмалла вӑйлӑ, пуян ҫӗршыв. Ҫак япаласене пирӗн ҫитермелле ӗнтӗ ачасем патне. Ачасем хӑйсем те шутласа илччӗр. Вӗсем шутлаҫҫӗ пирӗн, вӗсем тӗрӗс шутлаҫҫӗ. Кашни шкулта ҫак ӳкерчӗксене музейсемпе вӑрҫӑ кӗтесӗсене вырнаҫтарӗҫ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли вӗренекенсем экскурсисем хатӗрлесе вӑрҫӑн хӑрушӑ кунӗсенчи чи паллӑ ҫапӑҫусемпе ҫӗнтерӳсем ҫинчен каласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хӑйӗн географине сарать. Халӗ пирӗн кӑларӑмсене Йӗпреҫ поселокӗнче пурӑнакансем те курма пултараҫҫӗ. Халӗ Йӗпреҫсем те Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене, спектакльсемпе фильмсене, республика хыпарӗсене курма пултараҫҫӗ. Районта пурӑнакансене уйрӑмах тӑван чӗлхепе кӑларӑмсем пурри хавхалантарать. Эпир хаваспах ку канала пӑхатпӑр. Ман ҫемьере виҫӗ ача, пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пурте ӑнланаҫҫӗ чӑвашла. Концерт пӑхатпӑр, спектакльсем. Халь нумаях пулмасть тат киносем пӑха пуҫларӑмӑр чӑвашла куҫарнисене. Питӗ кӑмӑлпа пӑхатпӑр. Ачасем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсем чӑвашла пулаҫҫӗ, вӗсене те пӑхатпӑр. Эпир питӗ савӑннӑ ҫак канал пирӗн Йӗпреҫре пулнишӗн. Мана чӑвашла питӗ концертсем, юрӑсем килӗшеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ республикӑри чи пысӑк медиахолдингсенчен пӗри. Ун йышне телевиденипе икӗ радиостанци кӗрет. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем халиччен наци радионе итленӗ. Поселокра пурӑнакан 5000 яхӑн ҫын вара Чӑваш Ен логотипӗллӗ ҫӗнӗ канал пуррине асӑрханӑ ӗнтӗ. Техника йывӑрлӑхӗсем пулнӑран хуласемпе районсене сигнал ҫитерме ҫӑмӑл мар. Ҫак ҫитменлӗхе Билайн пӗтерме пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫула Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗчӗ. Телекурава аякра вырнаҫнӑ ялсене ҫитерме палӑртатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.